minuto, essa já hora 5 horas. Hoje estou um pouco mais cedo, estou a acelerar um pouco. E assim depois de Maísa, sabe de beija cujo álbum. Benny agora sim, Guina Medina. Ai amor. A música vem de parte Edi Pereira. Tá com frio? Usa casaco. Se não tem pichuquinho ou pichuquinho. Ei! Ritmos africanos mais. Deixa eu ver aí o que, que se passa por aí. Vamos embora. Padre que casamos, ok? Beleza. Não é preciso ter não. Forte e corajoso. Tá bom. Frio na mim. Oh, padre que casa, acho que não toca aí. Frio na mim. Ritmos africanos mais. Já tá. Mudaste as horas. Não, mana, é que problema hoje por causa de emergência. Acho melhor darmos people mais energia, mais música durante 2 horas, mais ou menos. Só para compensar estar em casa. Ok? Ritmos E tu? africanos Que andas a mais. fazer? Que andas, ou seja, a tramar? Distância é longe, longe de bom. Distância longe não dá. Hello, Rena. Rina, how are you? Diretamente de Malásia. Obrigado, tu mesmo, querido. Bola, fez live. É só damas? Não tem damo, não? Eu tô aqui, sou damo. Fala sério, moça. Zero de pina, como é que é? Ritmos africanos mais. Grande homem, abraço musical, sim, amém. Grande músico. Ora bem, eu estou a sentir muito frio, muito frio. Eu preciso de um cobertor elétrico. Quem tem para oferecer? Ora bem, Ritmos africanos mais. assim depois de Mr. Bana, Padre Kikassi, agora a música vem próprio a torre. Ao longe, ao perto, Zerui, nunca esquecer. abraços. Guardado na peito, sempre em ti. Ao Ritmos longe, africanos mais. nunca Vamos embora viajar na coladeira, um bocadinho, Mister, grande músico Zé Rui. A música vem próprio ator. Amigo filho que tem um cheiro. Juvina Furtado, seja bem-vinda. Rosalina Matos, como é que é, amiga? Tudo tranquilo? Já bless. Amigo filho que tem um cheiro. Capim. Ora bem, assim depois Mr. George Neto, o grande homem, um dos melhores showmen que já encontrou no Palop, hein? O homem foi embora, nos deixou com boa obra para recordar. Ai, saudades. E agora sim encontramos uma linda voz, bela, diretamente de cidade de Tarrafal, Boa em Amor, coletânea Projeto Verão 2012, Cabo Verde Production, Mr. Dubs. Não esqueci da tua música não, hein, Vargas. Monzano. Olha, Joaquim Albano, seja bem-vindo. Tudo em cima mesmo. Tem que ser belezura. Já sabe, a tua música não passou ainda, vai passar. Ok? Olá, Susana Costa, seja bem-vinda ao Alcácer do Sal. A minha primeira cidade que me acolheu durante 2 anos e meio, zumbista. Saudades. Ritmos africanos mais. Olá, Beth Santos, seja bem-vinda. Olá, Carmelita, seja bem-vinda. Fred Lopes, música Belmiro Semedo, loucura. Mas tu não estás louco não, hein? Grande amor Santa fazem gente descontrolar. Hoje estarei muito triste, estás saindo ainda saber. Favor de Não tá saindo, tem que dar um jeito para tirar, hein? Palavras lindas, será que você imagina? É mesmo. E agora trazemos Edgar Domingos, toca no meu. Ai, tocar no meu. MC Kekel, ok, beleza. Obrigada, querida. 100% válido. Anastácia Pereira, seja bem-vinda. A música vem de parte de Romano, diretamente de Áustria. Falta uma música para ti, qual é? Qual é o nome? Olá, Bia Cruz, seja bem-vinda, diretamente de Paris. Oi! Não hesita, podes tocar. Epa! Já temos um problema aí. Ai, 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 pera aí, porque senão. Pronto, já está resolvido. Não perca não. Sou muito teu, sou minha filha da agora. Continua assim, jura assim você rebona. Você, tu e eu nessa cama a noite toda. Vamos fazer desse momento um grande boda. Grande boda. Não tenho fome, não tenho uma ninguém toda. Você não na minha refém a noite toda. Tu, sem medo, toca no meu corpo. Ora bem, assim, depois de tocar o corpo, se realmente alguém não está com tanta aquela pica ou aquela vontade, aquele desejo de tocar no corpo, toma um cacharamba, diretamente de São Tomé e Príncipe, Calu Mendes, cacharamba. É de Pereira? Vamos embora puxar é aquelas ilhas maravilhosas, encantadora. Cada dia existe novos talentos ou ver no link. Aqui não consigo ver o link. Ailton Moreno, alô, alô, Cabo Verde, Terra Sabura. Eu nem dinheiro pra comprar caderno pra estudar e não ter. Nem urgência pra comprar comida pra comer todo dia. É. Charamba só. Uma mão faz outra coisa na mão. Só só. Papa só me grita essa minha é. Charamba só, Uma mão faz outra coisa é. usa só. Papa só me grita essa minha é. Cabo Verde terra sabura, sem dúvida. Dá-me aquele tecido. Tá de parede. E, olá Esther, seja bem-vinda diretamente de Paris. Aqui não se dá nada, hein? Se partilha. Dá-me link, Sônia, se faz favor. Não estou a ver. Manda-me na mensagem. Oi, Lourdes, minha namorada. E muito juízo, hein? Mete uma música só. Usa só. Dinheiro, bela. Ritmos africanos mais. Qual Sônia? É Varela Monteiro. É Badia de Holanda. Ritmos africanos mais. Emília Loba, seja bem-vinda. E assim depois de Cacharamba, tô cheio de força e coragem, hein? Agora eu vou chegar na Bela, hein? Mesmo. Ora bem, assim depois de MC Kekel e Esther, Amor de Verdade. E agora sim encontramos Belmiro, cujo tema. Ora bem, e assim depois de filme, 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 girl. Deeper e agora sim a música de parte Sônia Varela Monteiro. Vais cuidar? Haze bora puxar. Epa, deixa eu ver que aquela é, que aquela é, que aquela é. Olá, Mônica Fernandes, seja bem-vinda. Ela é doce mesmo, maestro. Água Carrusca. Irene Espinhol, seja bem-vindo. Diretamente de França, Alinda Moreira. Bora bailar, buenas tardes. Todo bien? Bora, Elisa Rodrigues. Ai, mãe. Ritmos africanos mais. Muy bien, muy bien. É para arriscar. Eu não conheço não. Ora bem, vamos cuidar, vamos cuidar, vamos deixar de vaidade, temos que rebelar. A música vem de parte Didi, Tairo Costa. Minha caminho é mim que tá fácil. Ritmos africanos mais. Epa, pera aí porque Sônia me pediu um funaná. Onde que eu tenho um funaná aí? Gracias Paloma. Johnny Rão, prefires afastar? Ok, é para já. Já não estou a dever mais música? Acho não. Já estou salvo, posso ir embora então. Ritmos africanos mais. Remember the time. Músicas que foi sucesso no passado para hoje recordar. Músicas que foi sucesso no passado para hoje recordar. Ritmos africanos mais. Hello Sony agora, preparado? Ok, tá bem. Então vamos aquecer essa coisa um bocadinho. Vamos vir parte Sônia, qualquer funaná. Ritmos africanos mais. Maria de festa cá hoje. Olha, minha namorada. Eita, segure! Ritmos africanos mais. A bocada. Epa, puxa! Nem comem com a mina. Se vida está mal, coronavírus é todo mundo. Busca maneira não desgaja. Então, Irondina, estás com frio ainda? Ou já passou? Ritmos africanos mais. Ritmos africanos mais. Ai, ai, ai. Não, cadê andágio? Hoje eu tenho que levar para casa, não sei de que qualquer maneira. Se não é jeito, tem que ser a força. Um furana machicado. Ora bem, assim depois de Mr. Mano Pecha, eu venho de vez para te levar, não sei, ao jeito ou à força, de qualquer maneira, eu tenho que levar hoje. tá muito frio, eu preciso aquecer, já que a Irondina não me encomendou cobertor elétrico. E agora sim a música de parte de Ana Rodrigues. Epa, essa moça, ela reclama demais. Disse minha música, minha música. Então pronto, Johnny Ramos, prefiro me afastar, mas eu prefiro ficar, hein? Até às 7. Vais ficar também? Ai, ai, ai. Mas não, não dá pra continuar assim. Mesmo essa amor toma conta de mim. Baby, eu acho melhor tirar o pé. Porque esse amor que sinto tem que ter um fim. Oh, oh, oh. Sanches Domingos está a ver, seja bem-vindo. Até o dia que dizes que és minha. Até o dia que encontras no teu. Isso dói no coração. Isso dói no coração. Isso dói o coração, quebra o meu coração. Dói mesmo. Sempre nessa ilusão, agora perco a fé no amor. Mesmo sabendo que tu estás prestes a se casar, eu não consigo evitar vontade de te beijar, baby, não. Não posso viver essa emoção. Teu coração também pertence a outra alguém. Baby, eu acho melhor tirar o pé, porque esse amor que sinto tem que ter um fim. Até o dia que dizes que és minha. Olá, Henrique Timóteo, seja bem-vindo. Ritmos africanos mais. E ainda assim, mesmo assim, eu prefiro afastar, mas eu tinha. Ora bem, e assim depois linda boé, 6 horas mais 38 minutos. E agora sim a música de parte Isa Poder. Um minuto. Dói Sandro para conferir. Epa, outra vez vai abaixo direto. Eles estão zangados conosco hoje. Aproveito para passar a música toda. Ritmos africanos mais. Hoje é dia de decisão final. Espera lá, deixa contar uma versão. Ok, tia linda. É para já, Edi. Os futuros tão confusos, mas baby me instalei. Que é pra perigo pra morar. Um minuto, Africanos mais. danço mais um minuto. E não falo minha amor. Vamos tomar arrependido. Um minuto, danço mais um minuto. Não falo minha amor. Vamos tomar arrependido. Dá um minuto. Sem dúvida. Ritmos africanos mais. Dani Santa Mulher é Beach. A Midger ne Beach. Tô a tentar, tô a tentar. A sério? A Midger ne Beach. Ritmos africanos mais. É claro, se bu ka kre fika na bu kantu quietinho, sossegadinho. Ritmos africanos mais. Neto não quer nada contigo hoje. Ora bem, creio que o direto já está praticamente no final. E assim, música vem de parte de Marlene, diretamente de Jamaica, Charamato. Na álbum Bom Sinal. Estás muito bem informado, hein? Dani Santos. Ritmos africanos mais. Ritmos africanos mais. Pouca vergonha, suca tinha educação. Era uma bola salad boy. Era empanada num bar de cara. Era botas com também. E nada sempre às ordens. És sortuda. Dançar com a gente, ou pra sentar em lugar. Acabou a baia onde vivi. Sei lá onde vou tentar ver. Por isso de dançar com a gente, ou pra sentar em lugar. Acabou a baia onde vivi. Tu não queres? Eu também eu não quero. Mas o direito quer. O que é que nós vamos fazer agora? Haja seriedade, se matutou, um dia então, temos solução. Já sabe como é que é. Quando tudo passar, a gente vai abraçar, vai confraternizar. Sabino, cool, minha brother. Tudo cool, inho. Já sabe, quando tudo passar, vamos amar uns aos outros cada vez mais. Juntos reconstruímos e, claro, consertamos zero. Tudo de bom. Até mais. Besito, besito, kisses, bisu.